Кӕдӕй-уӕдӕй ирон чат! Ӕгайтма ногӕй фембӕлдыстӕм. Цыппӕрӕм ӕрлӕууыд ӕмӕ та сахаты мгъуыдмӕ нӕ чат скусын кодтам нӕ телевизормӕ кӕсгӕ сымах ӕххуысӕн. Цӕмӕй уӕ бон уа мах фӕрсы уӕ арфӕтӕ, уӕ курдиӕттӕ, стӕй уӕ хъуыдытӕ ӕрвитын нӕ иумиаг чатмӕ. Ӕмӕ сыхуызы уӕ экрантыл уынут QR-код, спайдаджы кӕнут табуафсинӕ. Афтӕ уый дӕр. Уӕ телефонтӕй ацы QR-коды уылты бацӕут ирон чаты къордмӕ ӕмӕ табуафси уӕ зӕгъинӕгтӕ фыссут. Фӕлӕ ма фӕткӕн равзӕрстам иу ахӕм хъуыддаг. Алы хатт нӕ равдысты уыдзӕн сӕрмагонд темӕйы дӕр. Ӕмӕ абон ныхас кӕнджыстӕм чындзӕхсӕвтыл, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны сарӕх вӕййынч растдӕр ашы рӕстӕг ӕмӕ суанг фӕззӕгмӕ дӕр ахӕссын Чалинӕ. Цалынмӕ нӕ чатмӕ фыссынц, уӕдмӕ та дӕр иууылдӕр иумӕ байхъусӕм зарӕгмӕ, чындзӕхсӕвы зарӕг, куыд зӕгъыс, Идар? Ага, Идар, на? Ой, ой, ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй азарут, ой, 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 ӕмӕ фӕсивӕд бахъырнут, ой, дыууӕ мыггагмӕ цӕйбӕрц адӕм, ой, ой, ӕмӕ абон ӕрбацыди, ой, фынг дӕр ма уӕртӕ йӕ бӕркадӕй, ой, ой, ӕмӕ зӕхмӕ ӕртасыди, ой, бӕлӕстыл цавӕрдут кӕстӕртӕ, ой, ой, ӕмӕ уадз ӕмӕ азӕлой, ой, уадз ӕмӕ фысымты къӕсӕртӕ, ой, ой, ӕмӕ зарджытӕй базмӕлой, ой. Бирӕ нын цӕра, кӕй фӕныдырда, ой, ой, ӕмӕ арфӕ йын ракӕнут, ой. Скафын кӕндзысты, кӕй фӕныдыдӕр, ой, ой, ӕмӕ ацы нӕртон зӕлтӕ, ой. Цин кӕнынц уазджытӕ, фысымтӕ, ой, ой, ӕмӕ сидты бар алкӕмӕн, ой. Цӕй ӕмӕ ӕфсинтӕн нуазӕнтӕ, ой, ой, ӕмӕ арфӕтӕ ракӕнӕм, ой. Хъӕлдзӕг изӕртӕ иумӕйагӕй, ой, ой, ӕмӕ алкӕй хӕдзары дӕр, ой, фӕсивӕд чындзы хӕрзарӕзтӕй, ой, ой, ӕмӕ хистӕртӕм рахонут, ой, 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 ӕмӕ сидт бар алкӕмӕн, ой, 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 ӕмӕ арфӕ йын ракӕнут, ой. Дыууӕ кӕстӕрмӕ цӕйбӕрц адӕм, ой, ой, ӕмӕ абон ӕрбацыди, ой, фынг дӕр ма уӕртӕ йӕ бӕркадӕй, ой, ой, ӕмӕ зӕхмӕ ӕртасыди, ой, бӕлӕстыл цавӕрдут кӕстӕртӕ, ой, ой, ӕмӕ уадз ма азӕлой, ой, уадз ӕмӕ фысымты къӕсӕртӕ, ой, Ой, ӕмӕ зарджытӕй базмӕлой, ой, дзыллӕтӕ фарнимӕ ардыгӕй, ой, ой, ӕмӕ арфӕтӕ хӕссӕг, ой. Эх, Идар, зарӕг нын нӕ зӕрдӕты уаг фӕхуыздӕр кодта, ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ чатмӕ дӕр не ргом аздахдзыстӕм. Куыд кӕсӕм, афтӕмӕй нӕм чидӕр фыссы, Идар. О, ӕмӕ уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, абон журам чындзӕхсӕвтыл. Фӕлӕ уӕ арфӕтӕ ӕмӕ саламтӕ фыссут ӕмӕ ӕрвитут, кӕмӕн уӕ фӕнды, уыдонӕн. Ӕнӕмӕнг сӕ се ппӕт дӕр фенджысты. Ӕмӕ бакӕсдзыстӕм мах дӕр. Идар, ӕз бӕллын, фенын хӕдзары цы чындзӕхсӕв скӕнынц, ахӕм. Раздӕр-иу цыма цымыдисагдӕр уыдысты, афтӕ мӕм кӕсы. Раст зӕгъгӕ, иу хатт уыдтӕн ахӕм чындзӕхсӕвы, дӕр къохы цыдаид мыл 13 аз, иууылдӕр сӕ радзурон. Ӕмӕ афтӕ хъӕлдзӕг уыдысты, хӕдзары кодтой чындзӕхсӕв. Уӕдӕ федтон дзы чындз давынмӕ куыд хъавыдысты. Уӕдӕ стӕй фӕндырдзӕгъдӕнгӕн йӕ фӕндыр адавтой. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ адӕм сӕхи тынг дӕсны равдисынц, тынг хъӕугӕ сты. Ныртӕккӕ стӕм хатт фендзынӕ ахӕм хабӕрттӕ рестораны, мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм нӕ фендзынӕ ӕгъдӕуттӕ. Ир, куыд хъуыды кӕныс ды дӕр, цы у хуыздӕр ресторан ӕви хӕдзар скӕнын чындзӕхсӕв? Ир, афтӕ куы фӕхъуыды кӕнӕм, уӕд хӕрӕндоны аразгӕ, ома никӕй тыхсын кӕнынц. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ сыхбӕстӕ куы ӕрбамбырд вӕййынц, хӕдзарӕй куы фӕразынц, уӕд сӕ уый сӕ фенгомдӕр кӕнӕнӕ, фӕхӕлардӕр вӕййынц. Мӕ гӕсгӕ ацы мадзал нӕуи тынг ӕхсызгон вӕййы. Ӕмӕ тӕккӕ адӕм дӕр ныффыссой хъуамӕ, цы хуыздӕр у, нӕ? Фӕлӕ уал уӕртӕ кӕсӕм, иннӕ нӕм фыссы. Уӕртӕ ма кӕс, зӕрдиаг салӕмттӕ ӕрвитын Багаты Дзерассӕ Мӕскуыйӕ. Эх, дидинӕгау тӕмӕнтӕ калмӕ, райгонд у дӕ цардӕй. Дарддӕр ды. Ӕмӕ мын Стъалыйау ӕрттив, ӕнтыстджын у. Дӕ курдиатӕй рухс кӕн адӕмы зӕрдӕтӕ ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй сывӕрут ма йӕ номыл Гуцаты Нодары зарӕг Ос Дуду чызг бузныг. Нӕ зынаргъ кӕсджытӕ, уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, кӕд нӕм хатгай иуӕй хатт нӕ вӕййы цавӕрдӕр музыкалон уацмыстӕ нӕм. Уӕд ма фӕхӕрамут. Уӕд-иу нӕм ма фӕхӕрамут, архайӕм сымах тыххӕй, фӕлӕ-иу уын ӕндӕр музыкалон номыр дӕр сывӕрджыстӕм, кӕй зӕгъинаг у. Ӕмӕ ма нӕм ис фыстӕг. Уӕртӕ нӕм фыссы Людмила, нӕ? Уӕ бон хорз. Амондджын хабӕрттӕ кӕнут, ӕхсызгон та нын у уӕ уынд. Ирыстоны фылдӕр уӕд чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ ноггуырдтӕ. Хуыцау зӕгъӕд. Хуыцау зӕгъӕд, мах стӕм разы. Ӕмӕ Ирыстоны рӕсугъд зарджытӕ зӕлӕнт, нӕ, куыд зӕгъыс, уый дӕр. Ӕнӕмӕнгӕй. Уый дӕр хорз уаид. Цӕттӕ стӕм цымӕ фехъусын Нодары зарӕг. Цӕттӕ стӕм мӕм байхъусӕм иууылдӕр иумӕ. Цӕй диссаг у нана, ӕхсӕв мын хуыссӕг нӕй. Алинӕ, афтӕ мӕм фӕкастис дӕр рӕстӕджы, ома, ну дардӕуыл зары. Уыцы дуду чызг. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы дӕ хъуыды. Уыцы дуду чызг, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй дӕр. Ды та кӕд уыдтӕ фӕстаг хатт, зӕгъӕм, хӕдзар чындзӕхсӕв скодтой? Фыццагӕн Хуссар Ирыстоны, а? Раст дӕн. Фӕстаг хатт уыдтӕн Хуссар Ирыстоны. Уым фылдӕр хатт уӕддӕр аразын чындзӕхсӕвтӕ хӕдзары. Сыхбӕстӕ дӕр куыд загътон, нӕ разныхасы тынг зӕрдиагӕй ӕрбасӕнч, феххуыс кӕнынч, фӕлӕ мӕн ахӕм цау ӕрцыди, зӕгъгӕ. Уый уыди мӕ хойы чындзӕхсӕв. Кӕй зӕгъинаг у, сӕ фарсмӕ балӕууыдыстӕм ӕмӕ нӕхъӕн бон баззадтӕн къӕбисы. Мӕ чынджимӕ афтӕ нӕ дарӕс дӕр баззад ауыгъдӕй, фӕлӕ чындзӕхсӕв ацыд Иттӕг хорз ма йӕм райгондӕй баззадтӕн мӕхӕдӕг дӕр. Иттӕг рӕсугъд. Ма афтӕ никуы федтай, зӕгъгӕ, чидӕр чындзы дарӕс акодта. Чындзы нӕ, фӕлӕ ома ахӕм дарӕс скодта, куыд чындз. Никуы федтай, афтӕ лӕппутӕ арӕх-иу кодтой раздӕр. Ма асайдта, ома ӕз дӕн чындз, ӕз дӕн чындз. Ирыстоны никуы федтон афтӕ. Мӕнӕ интернеты тыгъдады ауынын ахӕм видеоӕрмӕджытӕ, кӕм скӕнын хъӕлдзӕг. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ Ирыстоны ахӕм стӕртӕ Мӕмӕ гӕсгӕ та уыдаид искуы хъӕубӕсты афтӕ хынджылӕджы руаджы нӕ Нӕ, афтӕ мӕнӕ хъӕубӕсты загътай уыд, уым мӕмӕ гӕсгӕ хъӕлдзӕгдӕр уыдысты. Адӕм мӕнӕ юмор куыд зӕгъӕн, чумӕй уыдысты заг, ӕмӕ иу рӕстӕджы уарзтой ахынджылӕг кӕнын ӕмӕ сӕхи ахъӕлдзӕг кӕнын. Хидар, раст зӕгъгӕйӕ, ресторан уа, хӕдзар уа, чындзӕхсӕв хорз у. Бӕрӕгбон кӕддӕр кӕдфӕнды дӕр Ирыстоны тынг рӕсугъд цау у, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ ма иу хорз хабар нӕм ныффыстой, мӕ акӕсӕм уынӕм. Уӕ бон хорз фыссынц нӕм. Не мкусӕг Колыты Кристинӕйӕн арфӕ кӕнӕм, сылгоймаджы фарнӕй кӕй фӕхайджын ис ӕмӕ йӕ хъӕбулы, дарддӕр ӕй нӕ уынын идар, фемӕ зындӕм, йӕ хъӕбулы Йӕ къухтӕм кӕй райста, уый фӕдыл ноггуырд сӕринаг уӕд амондджынӕй ӕмӕ ӕнӕнизӕй хъомыл кӕнӕд йӕ ныййарджыты шинӕн. Мах дӕр Алинӕимӕ зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм сӕгдӕ сӕринаг гуырд уӕд ӕмӕ амондджынӕй схъомыл уӕд. Ноггуырды зарӕг нӕм нӕй цымӕ ахӕм, уӕд ын ӕй балӕвар кӕниккам. Дарддӕр уал сӕм куыд ӕркӕсиккам? Цыма дзы хӕма уӕ бон хорз Ирыстоны телеуынынад. Стыр салам уын ӕрвитын туркаг хъӕу Сидейӕ. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нын сӕвӕрут Тауытты Арсены зарӕг Мӕ уарзт. Мӕнӕ куыд ӕхсызгон у Туркӕй нӕм куы ныффыстой. Мах дӕр уын салӕмттӕ ӕрвитӕм Ирыстонӕй. Кӕдфӕнды дӕр ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсӕм зӕрдиагӕй ӕмӕ... Ӕмӕ нӕм сымах дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Мах дӕр нӕуи зӕрдиагӕй ауаиккам, нӕ? Уый афтӕ уый дӕр, стӕй зӕрдиагӕй уын балӕвар кӕнӕм абон цы зарӕг уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уый. Таут Арсен. Ӕдзух дӕумӕ ӕнхъӕлмӕ скӕсын, Ӕдзух дӕумӕ мӕ бӕллицты тырнын. Дӕ цӕстӕнгас мӕ риуы судзы арт, Мӕ уарзтӕн ӕз куы нал арын бынат. Ӕрмӕст дӕумӕ мӕ сӕнтты ӕз бӕллын, Ӕрмӕст мӕ риуы иунӕг дӕу хӕссын. Куы рацӕуыс мӕ рӕзты ды бӕрнон, Мӕ цинӕн уӕд куыд нал вӕййы кӕрон. Мӕ уарзтау мӕ бӕлонау рвитыны кӕс, Кӕд фехъусис, куыд тынг дӕ уарзын ӕз. Дӕ уарзтӕй фестин базырджын цӕргӕс, Ӕмӕ уӕлӕрвтӕм стӕхин демӕ ӕз. Мӕ уарзтау мӕ бӕлонау рвитыны кӕс, Кӕд фехъусис, куыд тынг дӕ уарзын ӕз. Дӕ уарзтӕй фестин базырджын цӕргӕс, Ӕмӕ уӕлӕрвтӕм стӕхин демӕ ӕз. Дӕ фӕзындмӕ бӕргӕ кӕсын бӕргӕ, Нӕ зонын ӕз кӕм дӕ агурон ка. Дӕуӕй хуыздӕр нӕй а зӕххыл дӕуӕй, Куы бафсӕдин дӕуимӕ цӕрынӕй. Ӕрмӕст дӕумӕ мӕ сӕнтты ӕз бӕллын, Ӕрмӕст мӕ риуы иунӕг дӕу хӕссын. Куы рацӕуыс мӕ рӕзты ды бӕрнон, Мӕ цинӕн уӕд куыд нал вӕййы. йӕ кӕрон. Мӕ уарзтау мӕ бӕлонау рвитыны кӕс, Кӕд фехъусис, куыд тынг дӕ уарзын ӕз. Дӕ уарзтӕй фестин базырджын цӕргӕс, Ӕмӕ уӕлӕрвтӕм стӕхин демӕ ӕз. Мӕ уарзтау мӕ бӕлонау рвитыны кӕс, Кӕд фехъусис, куыд тынг дӕ уарзын ӕз. Дӕ уарзтӕй фестин базырджын цӕргӕс, Ӕмӕ уӕлӕрвтӕм стӕхин демӕ ӕз. Мӕ уарзтау мӕ бӕлонау рвитыны кӕс, Кӕд фехъусис, куыд тынг дӕ уарзын ӕз. Дӕ уарзтӕй фестин базырджын цӕргӕс, Ӕмӕ уӕлӕрвтӕм стӕхин демӕ ӕз. Мӕ уарзтау мӕ бӕлонау рвитыны кӕс, Кӕд фехъусис, куыд тынг дӕ уарзын ӕз. Дӕ уарзтӕй фестин базырджын цӕргӕс, Ӕмӕ уӕлӕрвтӕм стӕхин демӕ ӕз. Мӕ уарзтау мӕ бӕлонау рвитыны кӕс, Кӕд фехъусис, куыд тынг дӕ уарзын ӕз. Дӕ уарзтӕй фестин базырджын цӕргӕс, Ӕмӕ уӕлӕрвтӕм стӕхин демӕ ӕз. Мӕ уарзтау мӕ бӕлонау рвитыны кӕс, Кӕд фехъусис, куыд тынг дӕ уарзын ӕз. Дӕ уарзтӕй фестин базырджын цӕргӕс, Ӕмӕ уӕлӕрвтӕм стӕхин демӕ ӕз. Их, Дзӕбӕх уыди хӕйдӕр. Хорз дӕумӕ ӕрвитын ӕз ӕмӕ Ахӕм ныхӕстӕ уыдысты мӕ уарзт дӕумӕ бӕлонау ӕрвитын ӕз идар. Дзӕбӕх Бӕлонау ныхъхъуыстай. уӕд цӕргӕсау уӕд йӕ сӕйрагдӕр хъуыдымӕ мӕ гӕсгӕ уый мидӕги кӕй ӕрвиты йӕ Йӕ уарзт нӕ абоны ныхасимӕ дӕр. Махӕн дӕр, о, махӕн дӕр нӕ телеуынадмӕ кӕстӕй афтӕ сӕ уарзт ӕрвитӕд ӕрвылбон дӕр сӕ уарзон адӕммӕ. Махмӕ та? Стӕй махмӕ дӕр зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Мах уӕм фыццаджы ӕрвитӕм нӕ уарзондзинад. Сымах та махмӕ. Ага. Афтӕ баныхас кӕнӕм. Ӕмӕ ныртӕккӕ йӕ телевизортӕ чи скусын кодта, уымӕн зӕгъӕм, сымах кӕсут ирон чатмӕ ӕмӕ уӕ бон у ныртӕккӕ фенын QR-код райсут ӕмӕ дзы спайда кӕнут ӕмӕ фыссут нӕ чатмӕ. Ныхас кӕнӕм махи дӕр чындзӕхсӕвты тыххӕй уӕ бон у фыссын цыдӕриддӕр уӕ фӕнды, зӕгъӕм, кӕм уарзут чындзӕхсӕв хӕдзары куа, рестораны куа, кӕннод дарддӕр ма ныхас кӕндзыстӕм скъӕфты Ӕмӕ канд чындзӕхсӕвты тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма уӕ бон у ӕрвитат саламтӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ. Ӕмӕ цы зӕгъынмӕ хъавыдтӕн изӕрын Сидар? Разы дӕн иу чындзӕхсӕв дӕр ӕнӕзарӕгӕй кӕй нӕ фидауы, фӕлӕ ма нӕ фидауы ӕнӕхистӕрты арфӕтӕй дӕр. Уый афтӕ у, Алинӕ. Ӕмӕ стӕй канд чындзӕхсӕв нӕ, фӕлӕ алы бӕрӕгбон, сӕрды алы цау дӕр. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ равдыст дӕр. Ӕмӕ нӕ равдыстмӕ дӕр йӕ арфӕтӕ ӕрбарвыста Михайловскӕг нана. Хъусӕм ӕмӕ йӕм кӕсӕм. Тынг зӕрдиагӕй. Бонтӕ хорз. Ӕз дӕн Михайловскийӕ Кокайты Рая. Цӕуы мыл 87 азы. Мӕ ног передачӕмӕ фӕкӕсын мӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, дзӕбӕхӕй дзы куыд кусат, Алинӕмӕ Идар уӕ передачӕ уын федтон ӕмӕ уын арфӕ кӕнын, дзӕбӕхӕй уыл цӕуӕд бонтӕ, уӕ куыст дзӕбӕх куыд цӕуа, ӕнӕниз куыд уат, ахӕм амонд ын Хуыцау раттӕд. Фылдӕр хорздзинӕдтӕ, бирӕ хорздзинӕдтӕ уӕ къухы куыд бафта. Гъер мӕ фӕнды иу зарӕг мын сывӕрут, мады зарӕг Илурова кӕй зары, йӕ уый. Гъер уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, дзӕбӕх уӕд, ӕнӕниз ут. Бӕстӕ уын сабыр уӕд ӕмӕ дзӕбӕхӕй кусут, уӕ куыст дзӕбӕх куыд цӕуа. Йӕ ахӕм арфӕтӕй дӕр. Уӕдӕ стыр бузныг дын махӕй дӕр тынг ӕхсызгон нын уыдис. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, ӕнӕниздзинад сӕрдӕй райгонд ут кӕддӕриддӕр ӕмӕ алхатт дӕр уӕ мидбылхудт уӕ цӕсгомыл. Сӕрдыгон хуры тынтау ӕрттивӕд. Куыд рӕсугъдӕй загътай дӕр, кӕд ӕнӕниздзинады кой ракодтам, уӕд мӕнӕ нӕм фыссы Анна. Хъыгагӕн ме мбал Замира бахаудис тыхст уавӕры. Ис рынчындоны ӕмӕ йын цӕмӕй йӕ зӕрдӕ барухс кӕной, уый тыххӕй кӕнон, уый тыххӕй йын кӕнын зӕрдӕбын арфӕтӕ. Тагъддӕр схорз у, рынчындонӕй рацу ма ӕнӕфыдбылыз у, мах дӕр ёй нӕ зӕрдӕ зӕгъӕм. Ӕнӕфыдбылыз ӕмӕ ӕнӕниз у. Ӕмӕ райы фӕндыд Дзуццаты Сосланмӕ байхъусын ма балӕвар кӕнӕм нӕ, уӕдӕ Замирӕйӕн дӕр арайы куыд нӕ хуындис, кӕцӕй райстон уыцы ном. Нӕ зон, нӕ хистӕр дӕ ном бахатыр кӕн, нӕ бахъуыды кодтон, фӕлӕ нӕ хистӕры фӕндыд фехъусын Дзуццаты Сосланы зарӕг, нӕ? Ӕмӕ уӕд Замирӕйӕн дӕр лӕвар кӕнӕм зӕрдиагӕй. Рагӕй-ӕрӕгмӕ адӕймаг райы дунейы фарнӕй, гъей. Ацы дунейы уарзон адӕмтӕ бафсӕдӕн цардӕй, гъей. Иры уазӕг, Иры бӕстӕ хайджын уӕд фарнӕй, гъей. Иры зӕххыл хорз адӕмтӕ бафсӕдӕн цардӕй, гъей. Уарзон мӕ уарзон мидбылты худы амонды фарнӕй. Ацы дунейы уарзон адӕмтӕ бафсӕдӕн цардӕй. Иры уазӕг, Иры бӕстӕ хайджын уӕд фарнӕй. Иры зӕххыл хорз адӕмтӕ бафсӕдӕн цардӕй. Охтыр бындзарӕй иу хатт нырризы дзыллӕты фарнӕй. Ацы дунейы уарзон дзыллӕтӕ бафсӕдӕн цардӕй. Иры уазӕг, Иры бӕстӕ хайджын уӕд фарнӕй. Иры зӕххыл хорз адӕмтӕ бафсӕдӕн цардӕй. Цин ӕрцыди, цин ӕрцыди фарны бӕстӕмӕ, эй. Иры зӕххыл цинӕй райут амӕй фӕстӕмӕ, эй. Цин ӕрцыди, цин ӕрцыди фарны бӕстӕмӕ, эй. Иры зӕххыл цинӕй райут амӕй фӕстӕмӕ, эй. Ӕмӕ та мӕнӕ уӕ разы стӕм нӕ комкоммӕ эфиры. Ма кӕсут сымах ирон чатмӕ ӕмӕ архайут, архайут. Уӕ экрантыл уынут номыр ӕрбадзурут, ӕрбадзурут, аныхас кӕнӕм, искӕмӕн арфӕтӕ ракӕнут, кӕнут чатмӕ фыссут, нӕ? Стӕй ма куыд уынут QR-код уӕ хӕтӕлы руаджы. Ӕмӕ кӕд уый дӕр зӕгъӕм нӕй дӕр, кӕд ма кӕцыдӕр зарӕг нӕм нырма нӕй, нӕ номхыгъд афтӕ уӕрӕх нӕу, уӕддӕр ма фӕтӕргайут, ма фӕхӕрам ут, иннӕ хаттӕй кӕд ссарӕм ӕй, кӕд сывӕрӕм, нӕ, цы нӕм уыдзӕн, уый сывӕрдзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ застӕ нӕ иуылдӕр рӕсугъд сты, мӕнӕ Ирыстоны сахам адӕм сӕр ахӕм рӕсугъд. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ фыстӕджытӕ куыд рӕсугъд сты, афтӕ нӕ? Уӕртӕ нӕм фыссынц, ӕз уал акӕсон. Фӕлӕ мӕнӕ иу фыстӕги рӕсугъды кой скодтон мӕ фыссынч. Ведущие какие красивые. Куыд нӕ бакӕсӕм, кӕд уырыссагау уӕддӕр. Адӕймагӕн о, йӕ зӕрдӕ барухс вӕййы, фӕхъӕлзӕгдӕр вӕййы ӕмӕ нӕ комкоммӕ эфир ноджы рогдӕрӕй уазӕм. Алинӕ Табуафси. Уортӕ нӕм фыссынц Уӕлладжыры комӕй дӕр, салӕмттӕ рвитынц сӕрмагондӕй Джусойты Ӕхсарӕн ӕмӕ Сосланы зарӕг Дзуццаты Сослан ныртӕккӕ уыди, бахатыр кӕнут. Иннӕ хатт-иу скусын кӕнут цыппӕрӕм ӕмӕ ӕнӕмӕнг уыдзӕн Дзуццаты Сослан. Ӕмӕ нӕм Ногирӕй дӕр уӕд ӕрвитынц саламтӕ, арфӕгонд ут, зӕгъгӕ. Бузныг. Мах дӕр арфӕйаг Ногирӕн дӕр саламттӕ. Ногир айразмӕ дӕр, айразмӕ эфиры дӕр махмӕ фыстам бузныг уын, бузныг кӕй кӕсут ӕмӕ кӕй архайут. Куыд фӕзӕгъынц уырыссагау активный сты, нӕ? О, активон. Уӕд Нырма мӕнӕ кӕс. Уӕ бон хорз, Сопойты Наташӕйы ӕмӕ Уӕлладжыры стыр Уӕлладжырӕн стыр салӕмттӕ Бесолты Дианӕйы зарӕгмӕ а сӕвӕрут уӕ хорзӕхӕй рӕсугъд зарӕг у ӕнӕмӕнгдӕр. Стӕй ма мӕнӕ зӕрдиаг салам Фадзайты Сабинӕйӕн. Дӕ хъӕбулты шинӕй ӕфсӕст у. Ныр кӕсын мӕн ацы фыстӕджытӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕ райы. Мӕ зӕрдӕ ноджы хуыздӕр кӕны, уымӕн ӕмӕ адӕм куыд зӕрдиаг сты, куыд уарзон сӕстынгасӕй кӕсынц кӕрӕдзимӕ. Ныртӕккӕ цыма кӕсын ис, а, кӕд чындзӕхсӕвтыл дзурут, уӕд ма уӕд мын тынг бынтон хорзӕй нӕ фӕуыны мӕнӕ диссаг. Ныр ма ахуыр кӕнын ӕз дӕр. Кӕд чындзӕхсӕвтыл дзурут, уӕд мӕн тынг фӕндид хъӕуккаг хохаг чындзӕхсӕв фенын. Нырыккон чындзӕхсӕвтӕ нӕ уарзын, музыкӕ хъӕрӕй кӕд фӕсӕгъды, уӕд. Адӕм кӕрӕдзи нал фехъусынц. Ага, нӕ фӕхъусынц. Мах та цы фехъусдзыстӕм ныртӕккӕйы зоныс режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, фӕстӕдӕр уыдзӕн, чи рбадзурдзӕн, уый нӕ студимӕ. Йемӕ ныхас кӕндзӕн. Ныр та уал Бесолты Дианӕмӕ байхъусӕм. Уарзыс йӕ зарджытӕ? Тынг, тынг, тынг. Тынг. Доброе утро, Владикавказ! Осень балует нас последними солнечными днями, холодные циклоны все ближе, а мы рекомендуем готовиться к зиме не умом, а сердцем. Ведь ничто так не греет, как любовь. А если вы еще не нашли ту или того самого, ну, то мы приглашаем вас на концерт Дианы Бесолти, чтобы хотя бы зарядиться этой романтической энергией. А в преддверии концерта послушаем ее новую песню. Мӕ ныхас арӕх у гӕды, фӕлӕ мын уымӕй фаутӕ ма хӕсс. Кӕд дӕ мӕ базонын фӕнды, уӕд мын мӕ цӕстӕнгасмӕ бакӕс. Цӕхӕр дзы ис, фӕлӕ фӕллад, уый у мӕ миддунейы айдӕн. Цӕстӕнгас рӕстдзинады цад, йӕ хӕлар никуы уыдзӕн сайтан. Кӕсын дӕ фӕстӕ. Кӕсын дӕ фӕстӕ. Кӕсын дӕ фӕстӕ. Кӕсын дӕ фӕстӕ. Ӕргом цементы цы зӕгъын, уый дзурын цӕстытӕ ӕмырӕй. Куы нал уӕгъд кӕниккой мӕ зын, уӕд маст пырхгӕнгӕ скӕлид хъуырӕй. Мӕ цӕстӕнгасыл мын ӕууӕнд, фылдӕр хатт сайд лӕгӕн йӕ дзырдтӕ бӕстон нӕ гом кӕнынц йӕ фӕнд, йӕ зылындзинад йе стыр фынтӕ. Кӕсын дӕ фӕстӕ. Кӕсын дӕ фӕстӕ. Кӕсын дӕ фӕстӕ. Кӕсын дӕ фӕстӕ. Куыд рӕсугъд зарӕг у, афтӕ кафын цыди адӕймагмӕ, зӕгъы, най най най. Цӕмӕй нӕ кӕстытӕ дӕр зоной, цалынмӕ сымах фӕхъусут, мах кафгӕ фӕкӕнӕм. Кафгӕ дӕр акӕнӕм, заргӕ дӕр акӕнӕм, уӕдӕ. Ды заргӕ скафгӕ? Зарын афтӕ хорз нӕ зонын. Кафын дӕр бынтон нӕ, фӕлӕ уӕддӕр кафгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр мын уайы. Ай дӕр. Фӕс за кулисафтӕ зӕгъӕм. Уӕвгӕ цыма ӕцӕгӕйдӕр музыкӕ хъӕрӕй вӕййы нӕ чындзӕхсӕвты. Уый зӕгъӕм, мӕ мах абон ныхас кӕнӕм ирон чаты чындзӕхсӕвы гъдӕуттыл. Идар. Уӕдӕ кӕд музыкӕйы кой кӕны Салина, уӕд хатгай сӕгӕй афтӕ вӕййы, ӕмӕ уазджытӕ кӕрӕдзи нал фехъусынц, нӕ? Ӕмӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ныхӕстӕ ӕрхауы, стӕй хистӕр мӕнӕ фынгуӕлхъус чи фӕбады, зӕгъгӕ, сӕйрагдӕр ӕмӕ вазыгджын куывдтытӕ цӕмӕй ракӕна, мӕ сӕ нӕ вӕййы уыцы фадат, афтӕ хъуыды кӕнын, цӕмӕй сӕ ӕдӕппӕт фынг фехъусой. Ӕвӕццӕгӕн ма ис уыцы хабар. Ды арӕх ӕвӕццӕгӕн ма азарыс чындзӕхсӕвтӕ, нӕ? Афтӕ арӕх нӕ зарын, фӕлӕ Уарзыс чындзӕхсӕвты архайын? Уарзын уӕддӕр рӕсугъд мадзал у амонды хъуыддӕгтӕ ӕмӕ уый фӕдыл адӕймаг куыннӕ хъуамӕ азара. Уӕртӕ нӕм фыссынц, цы хорз у, ахӕм равдыст кӕй ис, уый. Бузныг, бузныг. Махӕн дӕр дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы раст зӕгъгӕ. Уӕртӕ та салӕмттӕ рвитынц Магрезы чызгӕн стыр салӕмттӕ йӕ амонд ссардта ӕмӕ амондджын уӕд арфӕ йын кӕнӕм. Амондджын уӕд, мах дӕр ын арфӕ кӕнӕм. Стӕй уӕдӕ гыццыл не ргом аздахӕм нӕ телеуынынадмӕ кӕстӕрӕм. Ӕгайтма кӕсут нӕ равдыстмӕ, ӕгайтма мын ис фадат кӕсын уӕ фыстӕджытӕ. Ӕмӕ ӕххӕст кӕнын уӕ курдиӕттӕ, стӕй кӕдӕй-уӕдӕй уӕ бон у ӕрбадзурын нӕ комкоммӕ эфирмӕ ӕмӕ раарфӕ кӕнын уӕ зынаргъ адӕмӕн. Номыртӕ уынут уӕ экрантыл, ныхас та кӕнӕм чындзӕхсӕвты ӕгъдӕуттыл. Алинӕ, байхъус мӕм дзӕбӕх. Раздӕр-иу бӕстон кастысты ашы хъуыддагмӕ. Бинонтӕ мыггаг-иу рагацау базыдта, хӕстӕгиуӕг бакӕнынмӕ кӕимӕ хъавынц, уыдоны. Зӕгъӕм, сӕ хиуӕтты хсӕн исты ӕнаккаг адӕймаг разынд, уӕд-иу чызджы гъе лӕппуйы ӕрдӕгӕй сӕ бон уыд сӕ фӕндтӕ фӕивын. Куыд уӕм кӕсы ныр уыцы хабӕрттӕ хъӕугӕ сты? Куыд хъӕуы ӕвзарын ӕмкъай сымахмӕ гӕсгӕ? Цавӕр ӕууӕлтӕ ӕмӕ миниуджытӕм гӕсгӕ? Стӕй цӕмӕ хъӕуы хъусдард ӕркӕнын идар? Цы зӕгъынмӕ хъавын, уый зоныс, мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ӕндӕр фарстатӕ вӕййынц. Зӕгъӕм, дӕ мулк цас у? Дарддӕр цавӕр хӕдтулгӕ дӕм ис? Ахӕм фарстатӕ вӕййы мӕнмӕ гӕсгӕ. Стӕй ма фӕрсынц, ӕмӕ дӕм КАМАЗ ис? Мӕнмӕ гӕсгӕ раджы заманты уый тынг ахсджиаг фарста уыди. Лексус дӕм ис исты афтӕ? Камаз нӕ. Уӕдӕ цалынмӕ ирыстойнӕгтӕ хъуыды кӕнынц, уӕдмӕ фенӕм нӕ ӕрыгон кусӕг Багаты Азӕмӕтӕн хистӕртӕ бинойнаг равзарын куыд ӕххуыс кодтой, уымӕ. Ӕрмӕстӕй нӕ хистӕртӕ нӕ зыдтой, кандидаттӕ хуымӕтӕг чызджытӕ кӕй нӕ уыдысты. Дӕ хорзӕхӕй, уый та куыд? Ныртӕккӕ йӕ фендзыстут. Сымах дӕр мӕйдар дӕр фӕкӕсут. Кӕсын. Уе ппӕтӕн дӕр салам. Абон ӕз Багаты Азӕмӕтмӕ хицӕн ӕвзарджынӕн сӕрды ӕмбал. Фӕлӕ йӕ иунӕгӕй нӕ кӕнджынӕн. Баххуыс мын кӕнджысты уыцы хъуыддаджы Жанна Валодяйы чызг ӕмӕ Наталья Майрбечы чызг. Райдайӕм. Фыццаг у Джиоты Анжела. Тынг дзӕбӕх чызг у, рӕсугъд. Рӕсугъд. Йӕ хуыз уӕздан. На, Наташа. О, мӕхи хуызӕн. Портманты Нателла. Дзӕбӕх у, нӕ? Тынг дзӕбӕх у. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Смах Ӕдзых стыр у. Хӕлиудзых. Хӕлиудзых? Ну, нӕ йӕ зонын. Эми. Дӕр ахӕм дуду как будто, нӕ? Как будто. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Злая. Да, да, да. Афтӕ, ага. Баликоты Моника. Ногиры фӕсӕры. Ир Моника. Уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕгъдауджын чызг. Так фӕлмӕн каст кӕны. На лапку Дудуйы хуызӕн. Ай та цӕй хуызӕн. Фӕстаг чызг, ус, зӕгъджыстӕм, Гобозты Селена. Селена цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Тынг фӕлмӕн худт кӕны, тынг дзӕбӕх у. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цардӕмбалӕн бӕззы. Дзӕбӕх чызг ой, рӕсугъд. Рӕсугъд, Фӕлмӕн. Фӕлмӕн. Ӕгъдауджын, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ӕгъдауджын, ӕвӕццӕгӕн, фендзынӕ дӕхӕдӕг. Уӕдӕ уӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр фӕседи Джиоты Анджела ӕмӕ Гобозты Селена. Ой, ацы дыууӕ чызджы нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Ого. Уӕдӕ Ер ацы дыууӕйы дӕхӕдӕг равзар дӕ зӕрдӕ кӕмӕ фылдӕр цӕутай, ой. Ну, цардӕмбал уӕд. Ӕз хъуыды кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, все-таки Анджела. Джиоты Анджела. Дӕуӕй бирӕ хистӕр нӕу? Ничего. Ничего страшного. Театр Масака, уый фӕстӕ та кафемӕ кӕнӕ ресторанмӕ мӕ фен сӕхи куыд дардзысты. Хуыцау дын хорз чызг радта, дӕ амонд куыд ссарай, ӕрмӕстдӕр рӕсугъд куыд нӕ уа, фӕлӕ уа цардӕн, цардӕмбал дын куыд уа, 100 азы, куыд дӕ мбара, куыд дӕ уарза, уӕ сывӕллӕтты раст фӕндагыл куыд кӕна, кӕрӕдзи ӕмбаргӕ бирӕ сты зӕрдӕрухсӕй, фӕлмӕнӕй, кӕрӕдзи уарзгӕ куыд фӕцӕрат, ахӕм чызг Хуыцау дын радта. Бузныг, бузныг. Уӕдӕ Заманайы ӕрмӕгмӕ бакастыстӕм. Анжелина рамбылдта, арфӕ йын кӕнӕм. Цымӕ ма канд лӕппуйӕн афтӕ фагон чызджытӕн дӕр чи зоны ныртӕккӕ агурынч? Чи зоны, ӕмӕ ныртӕккӕ уал аныхас кӕнӕм мах афтӕ мын зӕгъын, цыма ӕрбадзырдта нӕм хӕтӕлӕй чидӕр мӕ фехъусӕм, нӕ? Фидар. Уӕдӕ йын ныхасы бар раттӕм. Хъусӕм дӕм. Ага, хъусӕм. Алло. Алло. Здравствуйте, я дозвонилась. Ура! Алина и Дар, вы вообще классные очень. Я звоню из Москвы, меня зовут Лена. Мы в Москве тоже смотрим Иристон ТВ. О, Вот, я хочу поздравить свою сестру Фатиму, у нее в субботу свадьба. Ага. И поставить ей какую-нибудь песню Езиева. Можно? Любую. Архайджыстӕм, нӕ? Цымӕ нӕ иронау, иронау ӕмбарыс, нӕ? Чуть-чуть. Чуть-чуть. Ӕмӕ арфӕ дын кӕнын бузныг, кӕй ӕрбадзырдтай. Уӕлдайдӕр та бузныг, кӕй нӕм кӕсут Мӕскуыйы, уый нын ӕхсызгон куыд нӕ у. Туркы кӕсынц. Туркы кӕсынц ӕмӕ Мӕскуыйы дӕр кӕсынц. Ӕмбырд сӕ кӕнӕм горӕтты, уый та мӕ гӕсгӕ хицӕнтимӕ уыдзӕн иннӕ бонӕн. Фӕлӕ нӕ чатмӕ дӕр не ргом аздахӕм нӕ. Ленӕйӕн дӕр зӕгъӕм бузныг, ӕвӕццӕгӕн мӕн нал хъусы, сыххӕст кӕндзыстӕм. Куыннӕ нӕм хъусы телевизоры руаджы нӕ уыны, ӕз дӕр бузныг дӕн. Ӕмӕ сыххӕст кӕндзыстӕм дӕ курдиаты нӕмӕнг, фӕлӕ уал чат акӕсӕм. Багаты Оксанайӕн стыр салам Ногирӕй. Сӕвӕрут ма йын Мурат Исматуллаев ӕмӕ Эдиты Алибекы зарӕг «Мӕ урс базыр». Ма мӕнӕ Мӕскуыйы дзурӕгӕй дӕр хёй фӕндти. О, Мамӕ сыххӕст кӕсыс куыд базыр. Ӕмӕ маджы акӕсӕм. А, Идар Малина, мӕнӕ хай бакӕс. Идар Малина, стыр бузныг уын, тынг фидаутӕ цы равдысты бузныг. Стыр бузныг уын, тынг ӕхсызгон нын у. Кӕсыс Ольгинская Ольгинская саламтӕ. Зӕрдиаг салам Тобзиаты Заремӕйӕн. Дӕ хъӕбулты шинӕй ӕфсӕст у, дӕ сӕрд уӕд ирон бӕстӕйы хурӕн хуызӕн тынгдӕр ӕмӕ хъармдӕр. Зӕрдиаг, зӕрдиаг саламттӕ рвитӕм. Фӕлмӕн ныхӕстӕ, да? Ортӕ чидӕр фыссы скъӕфты ви ӕгъдау. Герой та сымах афыссут, цы у хуыздӕр, цы у цӕмӕ кодтой афтӕ, ма афтӕ дарддӕр. Сусӕгдзинӕдтӕ дзы ис, нӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ. Уый фӕчкӕн гыццыл фӕстӕр. О, мӕн уал зарӕгмӕ байхъусӕм, ӕмӕ мах дӕр кӕсӕм, цы ныффыстат ноджыдӕр. Ӕмӕ нӕ бон у сӕвӕрын, куыд уыди уыцы зарӕг? Куыд мӕ атыхтон? Мӕ урс базыр. Табуафси. Уастӕн ӕнӕнтыст фӕуа, о сау рӕсугъд, бабын мӕ кодта чызгай, дӕ мидбылхудт. О, сагъӕссаг фӕци мӕ зӕр, цӕмӕн дыл фембӕлдтӕн ӕз, цӕмӕн? Цӕй-ма кӕм дӕ фӕзын, асур мын тагъд мӕ зын. Цӕй-ма кӕм дӕ фӕзын, асур мын тагъд мӕ зын. Уромӕм бахудт, ракӕс мӕм сау рӕсугъд. Амонды хастын фӕуон, мӕ урс базыр бӕлон. Амонды хастын фӕуон. ӕз цӕмӕн, цӕй ма кӕм дӕ фӕзын, асур мын тагъд мӕ зын. Цӕй ма кӕм дӕ фӕзын, асур мын тагъд мӕ зын. Уастӕн нын ӕнтыст фӕуа, о, сау рӕсугъд, бабын мӕ кодта чызгай, дӕ мидбылхудт, о, сасаг фӕци мӕ сӕр, цӕмӕн дыл фембӕлдтӕн ӕз, цӕмӕн? Цӕй ма кӕм дӕ фӕзын, асур мын тагъд мӕ зын. Цӕй ма кӕм дӕ фӕзын, асур мын тагъд мӕ зын. Идар. Куыд хорз у, рӕсугъд стӕм хъусӕм, ахӕм батадыстӕм. Зарӕджы улӕнтыл мах дӕр афтӕ ленчытӕ кӕнӕм. Уӕртӕ нӕм ныффыстой скъӕфты ӕгъдау ӕмӕ сымах дӕр афыссут дарддӕр дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр скъӕфт дӕр вӕййы, афтӕ дӕр фыссынмӕ гӕсгӕ хуыздӕр у ӕгъдау, уӕртӕ цасдӕртӕ фыссынц. Ӕмӕ кӕрӕдзийы хсӕн сӕ ма схыл кӕнӕм. Ого, ныртӕккӕ цӕмӕй ноджы фылдӕр скусат, уый тыххӕй дӕр мах. Уый тыххӕй та хӕслӕвӕрд нӕ кӕстытӕ сымахӕн. Зӕгъут-ма, Лӕппуйы хӕдзары-иу чынджы къуым чи бацахста, уыдон хъомӕсы балӕвар кодтаиккой. Фыццаг жуапп. Къухылхӕсӕг сын хъомӕ байуара ӕхса. Дыккаг жуапп. Ӕмзуарджын сын хъомӕ байуара ӕхса. Ӕмӕ ӕртыккаг жуапп. Чынджы къуым лӕууыны бар никӕмӕн ис. Фыссут нӕм уӕ жуаппыты. Цалынмӕ фыссут, уӕдмӕ та ныртӕккӕ ӕрцыд айразмӕ цы хъазт сарӕзтам, уымӕн йӕ хатдзӕгтӕ скӕныны рӕстӕг чи касти, уый йӕ зондзӕн. Ивгъуыд къуырийы нӕм чи каст, уыдонӕй федтаиккой ӕмӕ йӕ хъуыды кӕндзысты не мкусӕг Боготы Каринӕ Суададжы фыстӕг кӕй бамбӕхста, уый. Хъуамӕ йӕ исчи ссардтаид, телефонмӕ йӕ систаид ӕмӕ йын уый ныхмӕ мах радтаиккам лӕвар. Ахӕм уыд нӕ хъазты домӕн. Диссаг уый у, ӕмӕ фыстӕг уыцы иу тӕккӕ сахат ссардтой Моурауты Алыксандр ӕмӕ Лана. Куыд ӕй федтой, куыд ӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ сын лӕвар куыд скодтам, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы нӕм бакӕсут. Бакӕсӕм ӕм. Ну, мах федтам телевизоры. Ну, ацыдыстӕм кӕмдӕр. Ага. Цыдыстӕм, цыдыстӕм ӕмӕ федтам. Кӕрты хъазыстӕм мӕнӕн нӕ бабу бадзырдта. Цуд, дам, ссарут уыцы фыстӕг. Мах ацыдыстӕм мӕ ссардтам. Мӕ уӕд сымахмӕ бадзырдтам. Алина, ахӕм ӕхсызгон лӕвары тыххӕй мӕхӕдӕг дӕр суададжы уӕнгтӕ зылдаин, афтӕ дын журыныс. Ды нӕ фӕлӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ нӕ программӕтӕй хӕстӕгдӕртӕй иу, ноджыдӕр та иу хатт сараздзыстӕм ахӕм хъазт. Бамбӕхдзыстӕм нӕ фыстӕг йӕ ссарӕгӕн та лӕвар. Уӕдӕ нӕм кӕсут ӕмӕ лӕмбынӕг хъусут, цӕмӕй нӕ хабӕрттӕн ӕвдисӕнтӕ уат, уый тыххӕй. Мах та иу хатт ма хъусын кӕнӕм ӕмӕ архайӕм комкоммӕ эфиры ирон чат хуыйнӕм ӕмӕ ныртӕккӕ кӕсдзыстӕм цыдӕриддӕр нӕм ныффыстат ӕмӕ цы дзы. О, Мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы чындзы фыды хӕдзар, а чындзы фыды хӕдзарӕй фӕндырдзагъдимӕ куы рацӕй кӕнынц, уый. Афтӕ ма зӕгъынц, ма ӕнӕмӕнг хъуамӕ зарӕг уа, зарӕгимӕ. Ахӕм зарӕг хъуамӕ уа, цӕмӕй мын афтӕ ома фӕкӕнынц, мын уыцы зарӕг зоныс? Ӕмӕ Эй, Даже бынтон хорз нӕ зонын. Фӕлӕ зӕгъын, ай кӕйдӕр разардзӕн Борисы. Кӕсгӕ мӕм баззад. Иу хъуыдыйадджы уӕддӕр сзырдтаис, иу дыууӕ-ӕртӕ ныхасмӕ чи дзы бафиппайдта. Ой, дӕу хъуыды кодыс. А, кӕс-ма, чидӕр нӕм ныффыста. Чындзы Къуым ӕхсын, нӕ фарстӕн жуап радтой нӕ, ӕхсынмӕ никӕй ницы хъуыддаг и. Уый аив нӕу, ӕмӕ уӕвгӕ мах ӕгъдау дӕр нӕу. Ӕмӕ куыд зӕгъынмӕ хъавӕм, ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Раст дзуапп уыдис. Ныртӕккӕ мӕмӕ гӕсгӕ тынг бӕллынц уыцы чындзы къуыммӕ, фӕлӕ раздӕр ӕппындӕр уым лӕууыны бар никӕмӕн уыд. Уымӕн ӕмӕ хъуамӕ дзы слӕууа чындз, уымӕн ӕмӕ йӕ къуымы. Та нӕм саламтӕ дӕр батахтис ӕрвитын Гуырцъыты Людмилӕйӕн стыр саламтӕ. Нӕ уарзон гуырдзион бирӕ нын сӕр фӕрнӕй заг у. Махӕй дӕр дын рӕсугъд арфӕтӕ ӕмӕ саламтӕ. Цыма сӕвӕрут ма Суанты Кимы зарӕг дӕр кӕйдӕр фӕнды, мӕ мах дӕр тынг уарзӕм Суанты Кимы. Цыма нын ма фыстой, фӕнды ма стыр саламтӕ нӕ дзӕбӕх. А, уӕ бон хорз, фӕнды ма раттын стыр салам нӕ дзӕбӕх чындзӕн Джиоты Ленӕйӕн арфӕгонд у. Ленӕйӕн саламтӕ ӕрвитӕм йӕ студийӕ зӕрдиагӕй. Идар, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди дӕ саламтӕ. Фӕсыдысты иуылдӕр саламтӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Уӕвгӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Идар, ныртӕккӕ цымӕ кӕм ис, зӕгъӕм, фембӕлын де мкъай чи уыдзӕн фидӕны лес адӕймаг? Нырвӕччыгӕн афтӕ фӕндыд бафӕрсын шы руаджы ӕмӕ куыд искӕнӕм базонгӕ кӕнын. Алчидӕр ӕй зоны, ныртӕккӕ алыхуызӕн социалон хуызтӕ ис, уыдон руаджы искӕнӕм базонгӕ кӕнын. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ хъуыды Алинӕ афтӕ у. Уӕддӕр адӕймаг куы базонгӕ вӕййы, мӕнӕ цавӕрдӕр дзӕбӕх мадзӕлтты нӕ кӕд чындзӕхсӕвы кой кӕнӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уый вӕййы бирӕ хуыздӕр. Стӕй алчидӕр бакӕсы, кӕд лӕппу мӕхицӕй зурын нӕ, куыд конд у чызг, йӕхи куыд дары, йӕ ахаст куыд кафы. Ӕмӕ уӕд куыд сылгоймаджы цӕстӕнгасӕй ды та куыд зӕгъис? Раст зӕгъгӕ, ӕз мӕнӕн тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы, зӕгъӕм, фынджы уӕлхъус рӕсугъд куы дзура, йӕхи рӕсугъд куы дара. Уыйбӕрц не ркӕсын, зӕгъгӕ, кафгӕ кӕны, фӕлӕ мӕнӕ нӕлгоймаг йӕхи куы зона дарын, уӕд уый тынг рӕсугъд у мӕнмӕ гӕсгӕ. Стӕй афтӕ бирӕ куы нӕ дзура, йӕхи дарын куы зона, ой, рӕсугъд у. Мӕнмӕ гӕсгӕ дыууӕмӕ дӕр хауы нӕуи. Фӕлӕ нӕ равдыстыты рӕстӕг нӕ а, кӕм хъуамӕ дзургӕ кӕнӕм, уый дӕр Махӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй, Алинӕ. Нӕ куыст ууыл баст у. Исти Передайте, пожалуйста, привет отделу по наведению суеты. Арфӕ кӕнӕм. Уый цымӕ кӕцытӕ сты? О, чидӕр нӕм фыссы, цы тынг стут, бузныг, бузныг архайӕм. Архайӕм нӕ бон куыд у, афтӕ. Цыма зоны, зоныс, Идар, раздӕр-иу хъазт сарӕзтой, ныртӕккӕ дӕр хъазт куыннӕ вӕййы, фӕлӕ раздӕр чъегъре архайдта. Иуӕй-иу хатт ныртӕккӕ дӕр фендзынӕ чъегъре, фӕлӕ-иу чъегъре зыдта, зӕгъгӕ, ацы чызг моймӕдзыд нӕма у, мӕ йӕ амонд агуру, мӕ исты лӕппуйы куы фӕндыди, зӕгъгӕ, ай мӕ мӕ ракафын, кӕй ацы дзӕбӕх чызгимӕ уыди, чъегърейӕн загъта, курын дӕ, рад ма нын бар ма акаф. Цӕрӕн дӕ, нӕ? Саззонынзинӕдтӕ дӕм ис? Бирӕ ма цыдӕртӕ радзурин. Уӕртӕ дӕм ис Ага, Рассветы хъӕуын салӕмттӕ. Ага, скуыстой нӕ хъӕутӕ дӕр. Уӕртӕ Заманхъулӕн дӕ кӕм стут, Заманхъул, афтӕ фыссынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм хъӕуы конкурс саразын. Нӕ кӕсы хъӕу. Фылдӕр фыстӕджытӕ ӕрбарвитчи, иннӕ хатт ме ахӕссӕм, нӕ? Ага. Идар, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй ӕмӕ фылдӕр хатт цавӕр зарджытӕ ды фехъусыс чындзӕхсӕвты? Дӕ зӕрдӕ барӕй зӕгъӕм ме зарджытӕй. Рагон зарджытӕ кӕнон нырыккон, цы фидауы ныртӕккӕ чындзӕхсӕвты арӕх нӕ вӕййы? Арӕх нӕ вӕййыс, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ алы зарӕгмӕ дӕр фӕхъусын, ӕмӕ мын уый тынг ӕхсызгон у, раст зӕгъгӕ. Ӕз хицӕн кӕнын уӕдӕ рӕстӕг ирон национ шахтытӕн дӕр ӕнӕмӕнг, цӕмӕй сӕм акафӕм нӕхи кӕфтытӕ сӕрмагондӕй. Стӕй фӕсарӕйнаг зарджытӕм дӕр хъусын. Рахизынц, нӕ? О, стӕй ӕрбахонын сӕ чындзӕхсӕвтӕм алыхуызон зарӕггӕнджыты, кафӕггӕнджыты, шахджыты ӕмӕ афтӕ. Диссаг вӕййы. Мӕ цӕуыл хъуыды кӕнын зоныс, Идар рӕсугъдӕй мӕнӕ рагон зарӕгӕн уӕддӕр ӕмбал нӕ ис тынг уарзын. Мӕнӕ фыстой нӕм Суанты Ким, зӕгъгӕ, мӕ херӕн байхъусин рӕсугъдӕй зӕрдиагӕй. Цӕрӕн бӕргӕ байхъусин. Мӕнӕ сымахӕн фадат ис фӕцӕгӕн мӕнӕ. Байхъусӕм ӕм, Идар куыд зӕгъыс? Куыд нын зӕгъой афтӕ? Мӕнӕн куыд дзурынц нӕ режиссертӕ. Ома, дам, байхъусут. О, дам, табуафси уӕдӕ. Мама тагъддӕр фӕцӕуын фӕнды, Зарӕг цъиу диссаджы зарӕг кӕны. Кӕдӕй зарӕг бӕласы сӕрӕй булӕмӕргъмӕ фӕтыдта. Ма фӕтӕрс, ма фӕтӕрс, бӕласы Яркой радугой цветов Расцветает росистый луг у реки. Всюду ты, всюду ты, только ты. Алина сыма рагон зарджыты мидӕг бирӕ ӕмӕ фылдӕр уарзондзинад уыд, нӕ фылдӕр ӕнкъарӕнтӕ. Сӕм куы фӕкусын мӕ уӕхтӕ фӕкӕсы. Мӕнмӕ гӕсгӕ раздӕр адӕмӕн фылдӕр фадӕттӕ уыд, цӕмӕй се нкъарӕнтӕ ӕргом кӕнын. Ныртӕккӕ ралидз-балидз кӕнынц телефонты ма афтӕ дарддӕр куысты ма. Стӕй мӕнӕ махау нӕ иу куыст ма уыд, стӕй иннӕ куыст ралыз. Нал равдӕлыс, цӕмӕй кӕрӕдзийӕн зӕгъон уарзын дӕ, тынг дын аргъ кӕнын ма афтӕ дарддӕр. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, спайда кӕнут уыцы миниуӕгӕй ма кӕрӕдзийӕн зӕгъут, тынг дын аргъ кӕй кӕной. Ӕз дӕр разы дӕн Маринӕимӕ. Кӕрӕдзи уарзут ӕмӕ кӕрӕдзи уарзгӕ сӕрут. Идар, цы зӕгъынмӕ хъавын зоныс, дӕуӕн та мӕ гӕсгӕ тынг аргъ кӕнынц нӕ уӕртӕ чи нӕм кӕсы ӕмӕ чи фыссы, уӕртӕ ма кӕс, цас диссаг. Афтӕ райдам стыр салӕмттӕ уын Заманхъул, нӕ? Инӕй мӕхӕдӕг бафӕрс. Дарддӕр мӕхӕдӕгӕй зӕгъын, Идары зарӕг у. Уый размӕ уӕ агуырдтон Идары зарӕг, сывӕрут ма йӕ уӕ хорзӕхӕй дарддӕр. Мӕхӕдӕг сӕ кӕсын. Идар, дӕ зарӕг нӕ хъӕуы. Дарддӕр мын афтӕтӕ фыссынц, ома цӕй-ма, цы тынг стут тӕхуд, уый та мӕнмӕ дӕр хауы. Заманайы равдыст, бузныг, уый дӕр нӕхимӕ хауы. Кӕс-ма, куыд зӕрдӕхӕлар адӕм нӕм фыссынц. Ӕмӕ арфӕгонд у мӕ Ирыстон. Уый дӕр зӕрдиагӕй. Идар, дӕ зарӕгмӕ дӕр байхъусӕм, куыд зӕгъыс. Хорз Байхъусӕм ӕм. Уӕдӕ ацы равдыст дӕр йӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ бӕрӕгбӕттӕ амондджын уӕд кӕддӕриддӕр. Уарзондзинадӕй хайджын ут ӕмӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут иннӕ къуыри цыппӕрӕмы 14 сахатыл. Стӕй байхъусут. Идармӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Ныхъхъуси бӕстӕ, дӕ улӕфт хъуысы ӕрмӕстдӕр. Ӕз бамбӕрстон мӕнӕ мӕ сӕфтӕ, Хынджылӕг ма кӕн ды мӕнӕй мӕ зӕрдӕ. Нӕ дӕн французаг, нӕ зонын уыдонӕн се взаг, Фӕлӕ дӕн ӕз ирон куыдайраг, Бамбар дӕуӕн дӕн ӕз дӕ аккаг. Дӕ ргом разил мӕнмӕ чызгай, нӕ йӕ ӕмбарын. зон, Де ргом разил мӕнмӕ чызгай, Нӕ ӕмбарын цӕуыл дӕ тӕргай, Уӕддӕр мӕнӕн мӕ уарзт зонай, Зон, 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 зонай. Нӕ дӕн французаг, нӕ зонын уыдонӕн се взаг, фӕлӕ дӕн ӕз ирон куыд айраг, бомбардӕуӕн дӕн знаггаг. Де ргом разил мӕнмӕ чызгай, нӕ ӕмбарын цӕуыл дӕ тӕргай, уӕддӕр мӕнӕн